Helo bawb, yn y fideo hwn dwi'n mynd i gerdded trwy ambell i gwestiwn o'r pecyn Llythrennedd Wyddonol sydd ar hwb ac sy'n debyg i'r math o gwestiynau sy'n codi yn y profion PISA. Y bwriad yw eich helpu i ddod yn gyfarwydd â'r math o gwestiwn sy'n ymddangos yn y profion ac i fagu hyder wrth ateb y math hwn o gwestiwn. Yn yr enghraifft gyntaf hon, mae'r cwestiynau wedi eu seilio ar senario o ddwy ferch yn ymarfer yn y gampfa. A bydd y cwestiynau sy'n dilyn yn gofyn i chi sut bydd yr ymarfer maen nhw'n ei wneud yn effeithio ar gyfradd curiad y galon, y gyfradd anadlu a phethau eraill yn ymwneud â'r esbiradaeth aerobig ac anaerobig. Yn gyntaf, mae'n bwysig i ddarllen yr wybodaeth i gyd, felly dyma ni. Mae Sioned a Nia yn gwneud ymarfer corff yn y gampfa. Bydd y ddwy yn treulio 30 munud ar eu rhaglenni ymarfer corff. Mae Sioned yn cerdded ar gyflymder cyson ar y felin droedlaeth. Mae Nia hefyd ar felin droedlaeth, ond mae hi'n dilyn rhaglen o ymarfer ysbeidiol sy'n cynnwys cyfnodau o redeg yn gyflym, bob yn ail a chyfnodau o loncian cyson. Reit, felly dyna'r senario. Does dim angen i chi trio cofio popeth, achos mi allwch chi gyfeirio nôl at yr wybodaeth ar unrhyw adeg. A dweud y gwir, mae'r wybodaeth hon yn cael ei hailadrodd ar bob sleid gyda phob cwestiwn. Ond wrth i chi ddarllen, mae'n bwysig eich bod yn trio dychmygu'r sefyllfa sy'n cael ei ddisgrifio. Triwch osgoi darllen jyst mwyn darllen. Bydd y cwestiynau ar y senario hwn yn rhai lefel isel i ganolig o ran her, felly dim yn rhai anodd iawn. Mae yna fideos eraill ar gael sy'n edrych ar gwestiynau mwy heriol. Felly, ar ôl darllen yr wybodaeth, edrychwch ar y cwestiwn cyntaf. Dyma fo. Wrth ymarfer, mae rhai newidiadau penodol yn digwydd yn eich corff. Mae gwahanol lefelau o ymarfer yn achosi newidiadau gwahanol. Rhowch gylch am bydd neu na fydd gyferbyn a phob un o'r gosodiadau canlynol. Felly, mae'r cwestiwn hwn yn profi eich gwybodaeth am resbiradaeth aerobig ac anaerobig. Felly, rhowch gynnig ar hwn, gwasgwch pause, defnyddiwch ddarn o bapur neu lyfr nodiadau a sgwennwch unrhyw nodiadau fel ydych chi angen, ond rhowch gynnig ar y cwestiwn eich hun cyn i ni fynd trwy'r cwestiwn gyda'n gilydd. Iawn? A pan ydych chi'n barod, ail ymunwch. Felly, yn gyntaf, mae angen deall y gwahaniaeth rhwng y math o ymarfer mae'r ddwy ferch yn ei wneud. Mae Sioned yn cerdded ar gyflymder cyson ar y felin droedlaeth, sef y treadmill, fel ydych chi'n gweld yn y llun. Mae Nia hefyd ar felin droedlaeth, ond, a dyma lle mae'n wahanol, yn cwblhau'r rhaglen o hyfforddiant ysbeidiol sy'n cynnwys ebychiadau o redeg cyflym, bob yn ail a chyfnodau o loncian cyson. Felly, mae'n bwysig i dal i sylw i'r gwahaniaeth hwn. Rydyn ni wedi darllen yr wybodaeth yn gyffredinol, rydyn ni wedi darllen y cwestiwn, ac rwan mae angen edrych ar y gwahaniaethau rhwng y ddwy ferch. Mi ddylech chi sylwi yn syth bod Sioned yn cerdded ar gyflymder cyson sy'n golygu nad ydy'r cyflymder yn newid, ac mi ddylai'r ymarfer fod yn weddol hawdd iddi hi, lle mae Nia yn gwneud ebychiadau neu spurts o redeg yn gyflym, bob yn ail a chyfnodau o loncian cyson. Mi fydd y loncian yn ei blino hi'n llai na'r rhedeg cyflym, ond hyd yn oed gyda'r loncian, mi fydd hi'n blino'n fwy na Sioned sy'n cerdded yr holl amser. Felly, o edrych ar y gosodiadau ar ochr chwith y tabl, mae'r cyntaf yn dweud bydd cyfradd curiad y galon yn cynyddu. Wel, a dwi'n siŵr bod chi wedi cael yr atebion cywir yma, bydd ydy'r ateb ar gyfer Sioned a Nia, oherwydd bod y ddwy yn gwneud ymarfer corff. Y bydd curiad calon Nia yn cynyddu'n fwy nag un Sioned oherwydd lefel uwch yr ymarfer mwy dwys wrth gwrs. Bydd y gyfradd anadlu'n cynyddu i'r ddwy ohonyn nhw hefyd, gan bod y ddwy yn gwneud ymarfer corff.
Beth sy'n digwydd yma ydy bod cyfradd curiad y galon yn mynd i gynyddu i'r ddwy, ond i raddau gwahanol. Wrth ymarfer, mae angen cynyddu llif gwaed i'r cyhyrau i roi glwcos ac ocsigen iddyn nhw. Mae'r gyfradd anadlu mynd i gynyddu'r ocsigen mwyn i'r esbiradaeth ddigwydd. Felly, mi fydd resbiradaeth aerobig yn digwydd gyda'r ddwy ferch, oherwydd bydd eu cyhyrau yn defnyddio ocsigen a glwcos i gynhyrchu egni. Bydd hynny'n wir i Sioned sy'n cerdded ac i Nia tra mae hi'n loncian yn gyson. Wedyn, fydd resbiradaeth anaerobig ddim yn digwydd i Sioned, gan mae cerdded yn unig mae hi'n wneud, ond mi fydd yn digwydd i Nia oherwydd ei bod hi'n rhedeg. Fydd asid lactig ddim yn crynhoi yn y cyhyrau i Sioned achos mae asid lactig yn gynnyrch o resbiradaeth anaerobig, ac oherwydd nad yw resbiradaeth anaerobig yn digwydd i Sioned, bydd hi ddim yn cynhyrchu asid lactig. Ond achos bod resbiradaeth anaerobig yn digwydd i Nia, mi fydd hi'n cynhyrchu asid lactig. Wedyn, gyda'r un olaf, llif gwaed i'r cyhyrau yn cynyddu. Mi fydd hynny'n digwydd i'r ddwy ohonyn nhw achos mi fydd angen mwy o glwcos ac ocsigen oherwydd yr ymarfer. Felly, mae hwnna'n gwestiwn gweddol syml ac mae'r cwestiwn hwn yn cael ei labelu yn gwestiwn lefel isel o ran her. Be mae angen i chi wneud ydy cymryd amser i edrych ar y wybodaeth a roddir i chi a mynd trwy bob un fesul un, mynd trwy bob gosodiad fesul un, heb rithro. Weithiau mae'n gallu bod yn frawychus i weld llawer o wybodaeth fel sydd yma, ond cofiwch gymryd eich amser a delio gydag un peth ar y tro. Felly, mae'r cwestiwn nesaf'n dweud, tra bo'r ddwy yn ymarfer, mae un o'i cyfeillion neu ffrindiau yn penderfynu ymchwilio i rai o effeithiau eu rhaglenni ymarfer ar gorff y naill a'r llall. Ei bwriad yw mesur cyfradd curiad y galon a'r gyfradd anadlu. Felly, mae'r cwestiwn yma mewn dwy ran, felly mae'r rhan gyntaf yn dweud, yn ystod y prawf, bydd angen rheoli rhai newidynau. Enwch un newidyn y bydd rhaid ei reoli, ac esboniwch sut y gellir gwneud hynny. Yr holl syniad yma ydy bod yr ymchwilydd angen sicrhau mae'r unig newidyn sy'n amrywio ydy'r newidyn annibynnol. Hynny yw, dwyster yr ymarfer. Ac mae angen i'r ymchwilydd ddangos bod y gwahaniaeth yn y canlyniadau ar gyfer y ddwy ferch yn bodoli oherwydd y gwahaniaeth yn y math o ymarfer a pha mor ddwys ydy'r ymarfer hwnnw, a'r ffactor hwnnw yn unig. Does dim ffactorau eraill sy'n cael ei newid rhwng y ddwy ferch a allai achosi gwahaniaeth o ran cyfradd curiad y galon a'r gyfradd anadlu. Felly, basgwch pos yma ac meddyliwch am hyn, gwnewch nodiadau ar bapur neu mewn llyfr nodiadau a rhowch gynnig ar y cwestiwn. A pan ydych chi'n barod, dewch yn ôl. Felly, yn yr achos hwn, rydyn ni wedi cadarnhau mae'r newidyn annibynnol yw dwyster yr ymarfer, cerdded ar yr un llaw a wedyn rhedeg yn gyflym a loncian ar y llaw arall. Felly, newidyn rheolydd ydy unrhyw beth arall. Enghraifft, rhaid gwneud yn siŵr bod y ddwy ferch yn rhedeg ar yr un gogwydd, hynny yw incline, symud ar y fflat neu i fyny allt. A sut bydd yr ymchwilydd yn gwneud hynny? Wel, mae jyst yn fater o osod dwy felyn droedlaeth ar yr un gogwydd neu incline. Hynny yw, ar y fflat neu yn mynd ar ei fyny. Gallai'r ymchwilydd hefyd ddweud bod angen i'r dymheredd yn y gampfa fod yr un fath. A sut dyn ni'n gwneud hynny? Wel, trwy roi'r ddwy felyn droedlaeth yn yr un lle yn y gampfa. Wedyn, gellir edrych ar hyd yr ymarfer. Pa mor hir bydd y ddwy ferch yn ymarfer? A sicrhau bod y ddwy yn ymarfer am yr un hyd. Y pwynt yma ydy bod angen gosod prawf sy'n deg, ac unwaith ydych chi wedi cadarnhau beth sydd wedi cael ei newid yn fwriadol yn yr achos hwn dwyster yr ymarfer,
A beth sy'n cael ei fesur a'r hyn rydyn ni'n disgwyl fydd yn wahanol oherwydd y gwahaniaeth yn y dwyster. Yn yr achos yma, cyfradd curiad y galon a'r gyfradd anadlu sy'n cael ei mesur. Wedyn, mae angen gofyn sut ydyn ni'n sicrhau bod hyn yn deg. Mwyn chwarae teg i'r ddwy ferch, mae hynny'n bwysig yn dydi. Mae'r cwestiwn hwn wedi cael ei labelu'n gwestiwn her isel, lefel isel o ran her. Wedyn, mae'r ail ran y cwestiwn yn dweud bydd un peth yn wahanol yn sesiynau ymarfer y ddwy eneth neu dwy ferch. Hwnnw yw'r newidyn annibynnol. Enwch y newidyn annibynnol ar gyfer yr ymchwiliad hwn. Wel, da ni wedi cadarnhau y newidyn annibynnol, sef cyflymder y rhedeg neu cyflymder symudedd y ddwy ferch. Pa mor gyflym maen nhw'n symud. Mae'r cwestiwn olaf hwn wedi cael ei labelu'n gwestiwn her ganolig, lefel ganolig o ran her, ond dydw i ddim yn credu bod llawer o wahaniaeth rhwng dwy ran y cwestiwn a dweud y gwir ar y sleid yma. Mae'r cwestiwn nesaf, cwestiwn 3, yn gofyn i chi lenwi bwlch a rhoi'r elfen sydd ar goll o'r broses resbiradaeth aerobig. Felly, cwestiwn a dalw gwybodaeth y dylech chi fod yn gwybod ydy hwn. Felly, na roed chydig o eiliadau i chi i feddwl am yr ateb. A dwi'n siŵr bod hyn ddim wedi achosi unrhyw drafferth i chi o gwbl. Felly, ocsigen ydy'r ateb cywir wrth gwrs. Felly, glwcos ac ocsigen ynghyd â carbon deuocsid a dŵr. Mae adwaith y pethau hynny yn rhyddhau egni. Holl bwynt resbiradaeth ydy rhyddhau egni o glwcos. Felly, cwestiwn lefel isel o ran her unwaith eto ydy hwn, achos ei fod yn gofyn i chi adalw gwybodaeth sylfaenol. Gyda y cwestiwn nesaf, cwestiwn 4, unwaith eto prawf o'ch gwybodaeth sydd yma, eich gwybodaeth am resbiradaeth aerobig ac anaerobig. Mi welwch chi yma mae ie neu nage yw'r ateb bob tro. Mae'r cwestiwn yn dweud, gall dau fath o resbiradaeth ddigwydd yn y corff yn ystod sesiwn ymarfer corff, aerobig ac anaerobig. Dewiswch ie neu nage ar gyfer pob datganiad. Iawn, felly gwasgwch pause fan hyn o bosib i gymryd chydig bach o amser i feddwl am hyn. Felly, ie neu nage ar gyfer resbiradaeth aerobig a resbiradaeth anaerobig ar gyfer pob un o'r gosodiadau yna, y 4 gosodiad. Felly, pan ydych chi'n barod, dewch yn ôl ata i. Felly, gyda'r gosodiad cyntaf, resbiradaeth sy'n cynnwys ocsigen. Felly, resbiradaeth aerobig a resbiradaeth anaerobig. Mae angen ateb ar gyfer pob un. Holl egwyddor resbiradaeth aerobig ydy ei fod yn ymwneud ag ocsigen. Mae'n cynnwys ocsigen. Felly, ie fydd yr ateb i'r un cyntaf, ond y gwrthwyneb gyda resbiradaeth anaerobig, wrth gwrs. Felly, nage yn y golofn honno. Unwaith eto mater o adalw gwybodaeth a ffeithiau rydych chi'n gwybod yn barod ydy hyn. Wedyn, resbiradaeth sy'n cynhyrchu llawer o egni. Wel, da ni'n gwybod bod y resbiradaeth aerobig yn cynhyrchu mwy o egni na resbiradaeth anaerobig. Felly, ie a nage yn fanna. Gyda trydydd gosodiad, os ydych chi'n cofio o un o'r cwestiynau blaenorol, dydy resbiradaeth aerobig ddim yn achosi asid lactig i grynhoi yn y cyhyrau. Gyda resbiradaeth anaerobig yn unig mae hynny'n digwydd. Felly, nage ac ie ar gyfer rhif 3. Wrth i asid lactig gael ei gynhyrchu, mae'r corff angen defnyddio mwy o ocsigen i gael gwared ar yr asid lactig, ac mae'r angen am fwy o ocsigen yn creu dyled ocsigen, y mae angen ei dalu nôl yn hwyrach. Gan nad yw resbiradaeth aerobig yn cynhyrchu asid lactig, nid oes canlyniad o ddyled ocsigen, felly nage.
Ond mae resbiradaeth anaerobig yn cynhyrchu asid lactig ac mae hynny yn arwain at dyled ocsigen. Felly, ie, yn fanna. Unwaith eto, a dalw gwybodaeth y dylech chi wybod ydy hyn, ac oherwydd hynny mae'r cwestiwn hwn wedi ei labelu yn gwestiwn lefel isel o ran her. Dwi am neidio rwan i gwestiwn 8, sef y cwestiwn olaf yn y gyfres o gwestiynau ar y senario hwn ar ymarfer corff. Mae'n dweud, mae Nia yn ymarfer ar gyfer rhedeg ras hanner marathon. Bydd angen iddi adeiladu cronfeydd o glycogen yn ei chyhyrau y bydd modd ei dadelfennu wedyn, ei torri i lawr, i roi egni iddi yn ystod y ras. Awgrymwch 3 math o fwyd y dylai Nia ei bwyta mwyn iddi gael y math cywir o feitholin i gynyddu ei chronfeydd glycogen. Wel, y ffaith y dylech chi fod yn ymwybodol ohono ydy beth sy'n digwydd pan mae gormod o glwcos yn y gwaed. Wel, pan mae hynny'n digwydd, mae'r iau neu'r afu yn trawsnewid y glwcos hwnnw yn glycogen. Felly, bydd unrhyw beth sy'n rhoi glwcos i Nia yn ychwanegu at ei storiau hi o glycogen. Hynny yw yn adeiladu cronfeydd o glycogen yn ei chyhyrau, fel mae'n dweud yn y cwestiwn. A pham bod angen adeiladu cronfeydd o glycogen? Wel, oherwydd bod glycogen yn gallu cael ei drawsnewid yn ôl yn glwcos yn ystod ymarfer corff i gwrdd â gofynion ychwanegol y corff am glwcos ar gyfer resbiradaeth. Mae hi'n mynd i fod yn rhedeg hanner marathon a bydd angen llawer o egni arni hi a bydd angen llawer o resbiradaeth ac mae angen tanwydd ar gyfer hynny, fuel, sy'n dod o fwyta llawer o fwydydd sy'n llawn glwcos neu garbohydradau y gall y corff ei troi'n glwcos ac wedyn gall y glwcos gael ei drawsnewid yn glycogen. Mi fyddwch chi'n gyfarwydd ar bwydydd hyn, felly gwasgwch pause yma a rhowch gynnig ar y cwestiwn hwn eich hun. Sgwennwch restr o'r bwydydd a byddai'n addas i Nia ar gyfer rhedeg hanner marathon. Sgwennwch y rhestr ar dan o bapur neu yn eich llyfr nodiadau a pan ydych chi'n barod ail ymunwch â fi. Felly, dwi'n cymryd bod chi wedi cymryd yr amser oeddech chi angen i ateb y cwestiwn. Felly, pa fwydydd y dylai Nia ei bwyta? Dwi'n siŵr bod hyn wedi bod yn ddigon hawdd i chi. Mi ddylai hi fwyta pethau fel pasta, reis, grawn, tatws a bara, a elwir yn garbohydradau cymhleth, sy'n golygu bod y moleciwlau glwcos yn ymuno â'i gilydd i ffurfio cadwyni hir. Dydy'r bwydydd hyn ddim yn costio llawer. Gallen Nia fwyta bwydydd melys hefyd y carbohydradau syml sy'n cynnwys y glwcos ei hun. Mae'r ffaith ei bod yn blasu'n melys yn arwydd o'r ffaith mae carbohydradau syml ydy'r rhain, a dwi wedi cynnwys rhestr hir o bethau y gellir sôn amdanyn nhw yma. Pethau fel losin neu dada, bisgedi, caceni, siocled ac yn y blaen. Mae'r cwestiwn yn gofyn i chi awgrymu 3 math o fwyd yn dydy, felly byddai dim angen i chi restru'r holl bethau yma, ond gobeithio eich bod wedi llwyddo cynnwys rhai o'r pethau sydd ar y sgrin yn fan hyn. Felly unwaith eto, mae'r cwestiwn hwn wedi ei labelu'n gwestiwn her, lefel isel o ran her, gan ei fod yn ymwneud â gwybodaeth a ffeithiau y dylech chi fod yn ei gwybod yn barod. Felly, dyna ddiwedd y senario hwn. Dwi am symud ymlaen at rhywbeth gwahanol. Dyma ail gwestiwn enghreifftiol. Felly, mae'r un peth yn wir yma, lle mae dipyn o wybodaeth i'w ddarllen yn yr enghraifft hon yn ymwneud â chreadur o'r enw y Dodo. Efallai eich bod wedi clywed am y Dodo. Mae yna lun ar y dde ac yna gwybodaeth am y Dodo. Fel gyda'r enghraifft diwetha, mae angen darllen yr wybodaeth yn gyntaf cyn symud ymlaen i ateb y cwestiynau. Does dim angen cofio popeth, ond triwch ddychmygu'r olygfa yn hytrach na jyst darllen heb feddwl. Triwch weld beth sy'n digwydd wrth ddarllen. Dyma ni. Roedd y Dodo yn aderyn mawr tua'r un maint ag alarch.
Mae wedi cael ei ddisgrifio fel aderyn trwm o gorff, neu dew hyd yn oed. Doedd e ddim yn gallu hedfan, ond credir ei fod yn gallu rhedeg yn byr gyflym, yn eitha cyflym. Tybir mai brown oedd lliw ei blu, fod ganddo big mawr a'i fod yn bwyta ffrwythau a hadau. Roedd y Dodos yn byw ar Ynys Mauritius yng nghefnfor India. Cofnodwyd ei bodolaeth gyntaf gan forwyr o'r iseldiroedd yn yr 11 ganrif ar 15. Pan gyrhaeddodd y morwyr yr ynys, doedd neb wedi byw arni cyn hynny, a doedd y Dodos ddim yn ei hofni o gwbl. Roedd y Dodos yn hawdd ei dal gan nad oedden nhw'n ofni pobl, ac roedden nhw i gyd yn byw gyda'i gilydd mewn un rhan fach o'r ynys a oedd yn goediog iawn. Roedd y morwyr yn bwyta'r Dodos ar ôl ei stiwio am gryn dipyn o amser, ond yn ôl y rhan fwyaf o'r hanesion, nid oedd blas da iawn arnyn nhw. Daeth y morwyr a rhai o'i hanifeiliaid eu hunain gyda nhw i'r ynys hefyd, gan gynnwys cŵn, cathod, moch a llygod mawr. Roedd yr anifeiliaid hyn yn bwyta wyau a chywion y Dodos. Aeth y morwyr ati hefyd i glirio rhannau helaeth o'r goedwig mwyn cael coed. O fewn 80 mlynedd ar ôl ei ddarganfod, roedd y Dodo wedi diflannu. Felly, dychmygwch yr olygfa, dychmygwch hynny. Felly mae'n bwysig eich bod yn darllen yn ofalus ac yn cymryd popeth i mewn wrth darllen yn hytrach na jyst sgimio. Reit, beth mae edrych ar rai o'r cwestiynau? Da ni wedi gweld cwestiwn fel hyn yn barod, lle mae gosodiadau ac mae rhaid i chi nodi ie neu na. Felly, yma mae angen i chi benderfynu a oes gwybodaeth yn y darn i gefnogi pob gosodiad. Felly dewis oes neu nac oes bob tro. Felly, gwasgwch pos a rhowch gynnig ar hwn eich hun. A mae'r cwestiwn yn dweud, pam ydi flannodd y Dodos? Mae sawl theori wahanol. Oes yna wybodaeth yn y testun sy'n cefnogi pob un o'r syniadau canlynol? Dewiswch oes neu nac oes ar gyfer pob datganiad. Felly, ie, gwasgwch pos a rhowch gynnig arni. A pan ydych chi'n barod, dewch yn ôl. Felly, mae'r gosodiad cyntaf yn dweud, roedd y Dodos yn cael ei hela gan ddynion. Mae angen i chi wedyn edrych ar y darn i weld a oes gwybodaeth sy'n cefnogi'r gosodiad yma. Mi welwch chi nad oes sôn am hela, hynny yw, dydy'r gair hwnnw ddim yn cael ei ddefnyddio, ond mae yna wybodaeth sy'n awgrymu bod hynny'n wir. Roedd yr adar yn hawdd i'w dal a bu'r morwyr yn bwyta rhai o'r Dodos. Felly, oes ydy'r ateb ar gyfer y datganiad cyntaf. Mae'r ail gosodiad cyntaf, mae'r ail gosodiad yn dweud daeth rhywogaethau newydd a gyflwynwyd gan ddynion i ysglyfaethu ar y Dodos. Felly, oes yna wybodaeth yn y darn i gefnogi neu ategu hynny? Wel, mae yn dweud daeth y morwyr a rhai o'i hanifeiliaid eu hunain gyda nhw i'r ynys, gan gynnwys cŵn, cathod, moch a llygod. By'r anifeiliaid hynny'n bwyta wyau a chywion y Dodos. Mae'n eitha clir yn y darn felly bod yr anifeiliaid hyn wedi ysglyfaethu ar y Dodos, yn bwyta wyau a chywion y Dodos. Felly, oes ydy'r ateb yn fanna. Wedyn y nesaf, dinistriwyd eu cynefin gan ddatgoedwigo. Cafodd eu cynefin ei ddinistrio gan ddatgoedwigo. Oes yna rhywbeth yn y darn i ategu hynny? Wel, mae'n dweud yr oeddent i gyd yn byw gyda'i gilydd mewn un rhan fach o'r ynys a orchuddid gan goedwig drwchus, a hefyd bod y morwyr wedi mynd ati i gael coed. Felly mae rhaid i chi fedru cysylltu torri coed a'r gair datgoedwigo, deforestation yn Saesneg, sydd yn y gosodiad, ac yna mae'n eitha amlwg bod y morwyr hyn wedi dinistrio cynefin y Dodos. Felly, oes ydy'r ateb yn fanna hefyd. Wedyn mae gosodiad olaf yn dweud
Achosodd newid yn yr hinsawdd i lefelau'r môr godi yng nghefnfor India a gorchuddio rhannau o'r ynys. Wel, does dim byd yn y testun sy'n awgrymu bod lefel y môr yn codi nag unrhyw beth i awgrymu bod newid yn yr hinsawdd yn digwydd yn yr 11th ganrif ar 15. Felly, yr ateb i'r un olaf ydy nac oes. Ac mae'r cwestiwn hwn wedi ei labelu yn un lefel ganolig o ran her. A'r rheswm am hynny mae'n bosib ydy nad ydy'r atebion yn hollol amlwg bob tro. Hynny yw, mae rhaid darllen yn ofalus ac ystyried beth sy'n cael ei ddweud yn y testun mwyn penderfynu ar yr ateb. Felly, sut hwyl gawsoch chi tybed? Gobeithio eich bod wedi llwyddo gyda'r cwestiwn yna. Mae'r cwestiwn nesaf yn dweud, does dim ffotograffau na specimenau cyflawn o'r Dodo ac yn gofyn pa ddau ddarn o dystiolaeth o'r rhestr isod fydd yn rhoi'r wybodaeth fwyaf dibynadwy i ni ynghylch sut aderyn oedd y Dodo mewn gwirionedd. Felly mae hyn yn ffocysu ar i ba raddau da ni'n gallu dibynnu ar yr wybodaeth a gynigir gan bob un o'r darnau tystiolaeth yn y rhestr, yn hytrach na faint o wybodaeth. Felly meddyliwch am hyn, gwasgwch pos, cymerwch eich amser ac ail ymunwch pan ydych chi'n barod. Iawn, felly bydd tystiolaeth A, lluniau a ffeintiadau a wnaed gan y morwyr, yn rhoi syniad da i ni o sut roedd y Dodo yn edrych, ond mi fydd hyn yn dibynnu ar sgiliau'r artist. Mae lluniau a ffeintiadau yn amrywio'n fawr o ran maint, felly mi fyddai'n anodd gwybod yn iawn pa mor fawr oedd yr aderyn, a mae gwaith celf yn gallu amrywio'n fawr o'n arddull ag ati. Felly, er y byddai dystiolaeth hon yn ddefnyddiol, ni fyddai'n gwbl ddibynadwy efallai. Wedyn B, hanesion ysgrifenedig gan y morwyr. Er y byddai'n rhoi dipyn o wybodaeth i ni, unwaith eto fel gyda lluniau, gall hanesion ysgrifenedig dangos safbwynt bersonol y person sy'n ysgrifennu, lle mae'r person hwnnw'n rhoi barn ac ati. Ac mae hanesion ysgrifenedig hefyd yn gadael dipyn i ddychymyg y darllenwr. Felly, nid ydy hyn yn mynd i gynnig tystiolaeth ddibynadwy. Wedyn, wrth edrych ar ec, tystiolaeth ffosiliau o gorsydd Mauritius, yn wahanol i'r ddau gyntaf, mae hyn yn mynd i roi tystiolaeth ddibynadwy i ni am y Dodo, yn enwedig o ran maint a siâp yr aderyn. Fydd y dystiolaeth ffosiliau ddim yn gallu dweud wrthon ni sut roedd y Dodo'n edrych, ond mi fydd y dystiolaeth yma yn gallu mi fydd y dystiolaeth yma yn ddibynadwy gan ei bod wedi dod o'r creadur ei hun. Wedyn, storïau am y Dodo a drosglwyddwyd o genhedlaeth i genhedlaeth. Wel, er y bydd storïau yn cynnig dipyn o wybodaeth, fel yn achos lluniau a hanesion ysgrifenedig, mi fydd y storïau yn amrywio, yn dibynnu ar bwy sy'n adrodd y stori, ac wrth i storïau basio o un person i'r nesaf, ac o un genhedlaeth i'r nesaf, maen nhw'n cael eu newid, a dros amser maen nhw'n dod yn llai ac yn llai dibynadwy. A wedyn, i edrych ar yr olaf, DNA a echdynwyd o sgerbwd Dodo sydd wedi ei gadw. Wel, yn debyg i ec, y dystiolaeth am ffosiliau, mae'r dystiolaeth DNA yn mynd i fod yn ddibynadwy gan ei fod yn dod yn uniongyrchol o'r creadur gwreiddiol ac yn dystiolaeth wyddonol, lle does dim dibynnu ar farn neu safbwynt unigolion fel sy'n wir am A, B ac ech. Felly, yr ateb cywir i'r cwestiwn hwn ydy mae ec a D ydy'r ddau ddarn o dystiolaeth a fydd yn rhoi'r wybodaeth fwyaf dibynadwy i ni ynghylch sut aderyn oedd y Dodo mewn gwirionedd. Mae hwn yn gwestiwn canolig, lefel ganolig o ran her, felly fel yr un diwetha, achos mae rhaid i chi feddwl yn ofalus am y math o dystiolaeth a geir ym mhob achos, ac yn benodol pa mor ddibynadwy ydy'r dystiolaeth honno.
A dyma'r cwestiwn olaf rydyn ni'n mynd i edrych arno ar y Dodo, a'r cwestiwn olaf yn y fideo hwn. Mae'r testun yn dweud nad oedd y Dodos yn ofni pobl. Pa un o'r datganiadau isod ydy'r rheswm mwyaf tebygol am hynny? Unwaith eto, gwasgwch pos, cymerwch eich amser i feddwl am hyn. A dewch yn ôl pan ydych chi'n barod. Felly, mae A yn dweud roedd y Dodos wedi dod ar draws pobl gyfeillgar cyn hynny. Ond, edrychwch be mae'n dweud yn y testun. Pan gyrhaeddodd y morwyr yr ynys, doedd neb wedi byw arni cyn hynny. Mae hyn yn awgrymu mae'r morwyr o'r iseldiroedd oedd y bobl gyntaf i fod ar yr ynys. Felly, mae'n anhebygol y byddai'r Dodos wedi gweld pobl o'r blaen. Dydy e ddim yn amhosib, ond does dim byd yn y testun i gefnogi hynny. Wedyn B, nid oedd y Dodos wedi bod dan bygythiad gan unrhyw anifeiliaid ysglyfaethus ar yr ynys, ac felly nid oeddent wedi arfer cael eu hela. Mae hwnna'n bosibilrwydd yn dydy. Doedd dim anifeiliaid ysglyfaethus yn byw ar yr ynys yn ôl y darn hwn, a dim sôn am unrhyw anifeiliaid eraill o gwbl tan i'r morwyr ddod a'u hanifeiliaid nhw i'r ynys. Mae'n debygol bod y Dodo wedi byw'n ddiogel tan i'r morwyr hyn gyrraedd, ond awn ni ymlaen i edrych ar bob un o'r datganiadau cyn penderfynu pa un sy'n ffitio orau. Mae Ec yn dweud, yng nghanol y coed roedd plu brown y Dodos yn eu cuddio rhag pobl. Wel, tra mae'r darn yn sôn am blu brown y Dodos, does dim sôn am y Dodos yn trio cuddio rhag unrhyw beth neu unrhyw un yn y goedwig. Mae'r ffaith bod y testun yn dweud nad oedden nhw'n ofni pobl yn awgrymu eu bod yn dod allan o'r goedwig ac yn mynd i fyny at y morwyr. Byddai y cuddlywio oherwydd y plu brown, y camouflage, dim ond yn helpu'r Dodos os oedden nhw'n aros yn y goedwig trwy'r amser a ddim yn crwydro mewn mannau mwy agored. Mae'r testun hefyd yn dweud nad oedd anifeiliaid ysglyfaethus wedi byw yno hyd yr amser pan gyrhaeddodd y morwyr, ac felly ni fydden nhw wedi bod angen defnyddio eu plu brown i guddio. A wedyn mae'r datganiad olaf yn dweud roedd y Dodos yn adar twp heb lawer o ddeallusrwydd. Wel, os ydych chi wedi darllen am y Dodo cyn hyn, mae'n bosib y byddwch chi wedi gweld rhywbeth sy'n awgrymu bod y Dodo yn dwp, ond does dim byd yn y testun hwn sy'n awgrymu hynny. Allwch chi ddim cymryd y ffaith nad oedden nhw'n ofni pobl i olygu ei bod yn dwp, a does dim byd o gwbl yma sy'n cyfeirio at ddeallusrwydd yr aderyn. Felly, mae yna un ateb amlwg, ond mae'n bosib cael eich twyllo bron iawn i fynd am un o'r datganiadau eraill. Efallai bod temtasiwn i fynd am Ec neu hyd yn oed Ech. Ond, a gobeithio eich bod yn cytuno, yr ateb cywir ydy B. Nid oedd y Dodos wedi bod dan bygythiad gan unrhyw anifeiliaid ysglyfaethus ar yr ynys ac nid oeddent yn gyfarwydd â chael eu hela. Fel da ni wedi sôn, mae digon o bethau yn y darn sy'n cefnogi'r rheswm hwn fel yr un mwyaf tebygol. Unwaith eto, cwestiwn lefel ganolig ydy hwn o ran her, achos nad ydy'r cwestiwn yn anodd iawn. Mae rhaid meddwl ac ystyried yr holl bosibiliadau cyn dod at yr ateb cywir, ond dydy o ddim yn rhy heriol. Nid cwestiwn o adalw gwybodaeth rydych chi wedi ddysgu yn yr ysgol ydy hwn, felly mae'r cwestiwn hwn ychydig bach yn anoddach na'r cwestiynau lefel isel, ac mae'n bwysig eich bod yn darllen y testun yn ofalus ac yn cyfeirio nôl at y testun yn gyson i atgoffa eich hunain o'r hyn sy'n cael ei ddweud mwyn dod o hyd i'r dystiolaeth i gefnogi eich ateb. Felly, gobeithio eich bod yn gallu gweld o hyn mor bwysig oedd hi cyn dechrau'r cwestiynau ar y Dodo, eich bod yn dychmygu'r ynys ar aderyn wrth i chi ddarllen y disgrifiadau, rhoi eich hun yn sefyllfa'r aderyn ac o fod ar yr ynys. Mae hynny'n mynd i eich helpu i weld a deall yn union beth sy'n digwydd a dod o hyd i'r atebion mwyaf tebygol neu'r atebion cywir, beth bynnag ydy'r senario.
Felly dyna ddiwedd y cwestiynau ar y fideo hwn. Mae'r cwestiynau sy'n cael eu trafod yn y fideo hwn yn ymddangos mewn casgliad o gwestiynau rhyngweithiol yn debyg i'r rhai sydd yn y profion PISA sydd ar gael trwy hwb fel nes i sôn yn gynharach. Felly ewch i wefan hwb a rhowch gynnig ar y cwestiynau eraill sydd ar gael yno. Sganiwch y cod QR gyda'ch ffôn neu dabled, neu teipiwch y cyfeiriad hir ar waelod y sgrin yma i mewn i'ch porwr. Pob lwc!